بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. هيك سورة الفيل. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى سأركتي كيف أكا فعل دلقي ربك ربين خي بأصحاب الفيل أرباتي warri arbaa sungaa akkuma beenutti waraana Abrahaan Yaman irraa kaasee Ka'baa jiisuudhaaf Makkattiin deemu sanii jechuu. Alam yaj'al sahin taasifne Rabbiin kaydahum mala hamaa isaanii hin taasifne malli hamaan isaanii gaa Ka'baa jiisuuf deemuu sanii jechuudha. Fi keeysatti tadliil hongoo keeysatti takkaamoo jallina keeysatti hin taasifne wa arsala hin ergine Rabbiin calayhim isaanitti xayran shimbirroo takka allaattii abaabiil tuuta tuutaan ittin ergine Rabbiin tarmiihim ka isaan darbattu bixijaaratin dhagaadhaan ka isaan darbattu min dhagaan sunuu irraa katahe sijjiil dhoqqee ibidda jahannamiin waadamte takka affeelamte faja'alahum Rabbiin isaan taasise ka'asfin akka citaa takka baala ma'kuul nyaadhame baala takka citaa horiin nyaatee daakee Rabbiin isaan taasise jechuu. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.